asomo yigabwoko mweni mugaka John opanga makorimi kenyoro kya Nyakeburo ewodi ya Birongo ensemo yebunge ya Nyaribari Chache county ya Kisii nigabarai ao banyara koba bagwikarane gati yabo bari bakuboria ebirogo ao ase obocheri obonene boribosyo gukwana chinga kecho nigo yokorigekergo kyobo jumbe ensemo yebunge yigwa kili GEOFREY MONARI aganira barai kwene kibuno barai bwa magendero ekero bachorirwe nabo igogwancha kugenda entunda yemo erikurwa libago Chiase abarai bande abo igo babwate amaroro ya magendero nigo chinga kichiboigo abolira bagusi kumubwate sia Daktari Fred Matiang'i na boigo oyo kurigekergo kyobo Governor Ezekiel Machagwase county ya Kisii na ndibo na chile kaiga ndete mbate binga abantu baminto mumbwate sia aiga ni maite ngambo mubea busigisamwe inoga bukimutungo chimoina yana botondo uise korora twamenyere kujeni yake menge aba mubea n'abasigisa bakwebera asiama nari batebanga chikura no kusorora chikura no kwebereria chikura nabo chinge okwega ugo chukwana ngora sabantu bamino babubanja bakwe chikura uyoro igyakodile narumanyete igitara akora muturoje usebana igobono inte kere family binyoro mbate binga ningigo tyokara omonyaribari korinde jamuna ngamwaliru njemba ngaliru kanga nyaribari to yamesuru na yange amaskanto bana maskanya nutanya bari ko ngo sekadabari teriboigo igo inte rede na to kadenga nonde geti ngota muatesie igo na ndo isikori na ga ewodi ya Birongo amba numuntu na intu omumuwe anera aso ikorogi kanene ege kwa mo isikori geredia na sa usire bote ndo ange omuntu ka mbere myake tanga no ndo baraji igo no mo nyore 2027 mokore egendegeria mongiranye bunge ngora abanyaribari ega orori dimanya nano nabagere mbiyamo polo umutie abantu bamakori masega pole ninjengite naende tumakwana mangana mange tena sana ko bagade mbiyamo ero ngori yane nabu atega tekeri matogombaki kubangono ninje aba nitena inu na umokora mmoga chora mbiyamo tena sawa tena